Sai sabi. Hello, welcome back to my channel. Aro jitu kheti te ghumabole jai ase de. Da. Etu earthworms. Etu para uthabo de mas. Sai thakibi de. Moi bishi deri video anibole para nai. Apni khan bi jani ase na, pani eman giri ase, kut kut te bi jabole bi napare kena video anibole para nai. Aji din olop bhal hobo nishina ase sabi. Hoile bi ki jane, somebody tu ahibole bi chance ase, hoile bi din te tu olop bhal hobo nishina ase. Guys, paka pani bi dangor hoina thakibo. Guys, sabi half te jai ase etia. Tension nai. Guys, sabi pani kheti. Guys, rasta bishi biya ase. Sabi guys, snake nishina ase de etu sabi. Sabi guys, etu para uthabo de. Sabi. Polchi, polchi. Chuna bandi ase de sabi. Chuna bandi kena, chuna bandi de. Sabi na, ena lagai ase sabi to. Sai thakibi. Aro dikhi ase de sabi. Ekta toh banai kena ase aro ekta toh banai kena ase. Chalo, aibe. Run na. Ha? Ya, ya, ya. Sabi. Guys, pura lagai di kena ahi ase. Aro olop bishi te ahi kena sabo. Mas tu thori kena ase na nai, ekbar check kuri kena ahibo. Aji morning banai thaka tu na. Sabi, pura khai kena ase sabi. Lagai dibo de. Guys, sabi, ekta bi thura nai. Guys, sabi. Hey, hey. Labi, labi, labi. Ha ha. Guys, sabi dangor ase de, etu sabi toh ekta uthaise. Etu ekta ase de, sabi. Apni khan bi dikhi ase, ekta uthaise na. Sabi tai katibole ase. Guys, sabi, olop dangor ase de etu. Khali etu ekta paise ko, sabi toh. Sabi, ekta kati ase. Nari philabo lage de etu. Bas, aram para hoi jabo etu. Ek baar toh aram para hoi jabo de.